Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kepada Bapak Dr. Asep Maulana MPD selaku dosen pembimbing mata kuliah Terjemah Fauriyah Bahasa Arab Bahasa Indonesia. Baik, saya Ainur Azizah. Di video kali ini saya akan menerjemahkan video bahasa Arab ke dalam bahasa Indonesia yang berjudul Asrar Qiyamul Lail atau keutamaan bangun malam. السلام عليكم. إذا سألنا أي شخص ما هو قيام الليل راح يجاوبك بكل بساطة أنه هي صلاة تصلى بعد العشاء لله عز وجل، نكثر فيها من عدد الركعات، من قراءة القرآن، من الدعاء. لكن هل هذا فعلا هو المعنى الحقيقي الكامل لقيام الليل؟ هيا بنا لنعرف. Assalamualaikum. Jika ada seseorang yang bertanya kepada kita, apa itu Qiyamul Lail? Berapa banyak kita akan menjawab? Sebenarnya Qiyamul Lail adalah sholat yang dilakukan setelah sholat Isya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana kita memperbanyak dari rakaat sholat, membaca Al-Quran, dan memperbanyak doa. Tetapi, apakah ini benar yang dinamakan dengan Qiyamul Lail? Mari kita bahas. قيام الليل يعني أنك تقوم من بعد آخر فريضة فرضها الله سبحانه وتعالى اللي هي العشاء مرضاة لله عز وجل، تقوم بأي طاعة، سواء صلاة، سواء دعاء، سواء عمل صالح، سواء قراءة القرآن، سواء استغفار. يعني ليست محصورة فقط في الصلاة، لكن الصلاة هي أفضل شيء تتقرب به لله سبحانه وتعالى من بعد الصلوات المفروضة. يعني صلاة الليل أفضل من قراءة القرآن، أفضل من التسبيح، أفضل من الدعاء، صح. لكن لا ننكر أن قيام الليل يتضمن كل هذه الأشياء. Salat malam berarti salat setelah dilaksanakan salat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu salat malam yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat malam itu sebanding dengan salat, sebanding dengan berdoa, sebanding dengan amalan soleh, sebanding dengan membaca Al-Quran, dan sebanding dengan istighfar. Maksudnya tidak terbatas pada salat saja, tetapi salat adalah hal terbaik yang dengannya Anda mendekati Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah salat fardu. Artinya, salat malam lebih baik daripada membaca Al-Quran, lebih baik dari bertasbih, lebih baik dari berdoa. Tetapi tidak memungkiri bahwa salat malam mencukupi semua hal ini. إذا متى يبدأ قيام الليل؟ قيام الليل يبدأ من بعد صلاة العشاء إلى غاية أذان الفجر، أذان الفجر الثاني وليس الأول، لأنه كان بعض الدول يكون فيها أذانين، الأذان الأول هو تنبيه عن اقتراب الفجر، أما الأذان الثاني هو إعلان يعني دخول الوقت الحقيقي للفجر. لكن هناك دول أخرى يكون فيها أذان واحد، يعني هذاك هو الأذان الفعلي وأنه دخول الوقت الحقيقي للفجر. إذا في هذه الفترة كلها هو قيام الليل، نقسمها على 3 أقسام أو إلى 3 أقسام. Jadi, kapan Qiyamul Lail dimulai? Salat Qiyamul Lail atau beribadah dimulai dari setelah salat Isya sampai azan subuh yang kedua, bukan yang pertama. Karena di beberapa negara terdapat 2 kali azan subuh. Nah, azan pertama ini yaitu peringatan akan datangnya fajar, sedangkan azan yang kedua adalah azan salat subuh pada aslinya. Tetapi ada negara lain yang hanya 1 kali adzan, artinya ini adalah adzan subuh yang sebenarnya. Kemudian masuknya waktu sholat subuh ini sebenarnya, jadi dalam seluruh periode ini adalah sholat malam. Kami membaginya menjadi 3 periode. القسم الأول هو الثلث الأول، القسم الثاني هو القسم الأوسط أو الثلث الأوسط، الثلث الأخير هو الثلث الأخير من الليل أو جوف الليل. في كل هذه الأوقات تقدر تصلي لله سبحانه وتعالى، تقدر تقرأ قرآن، يعني كل هذه الأعمال بإذن الله ستعتبر قيام ليل بإذنه. لكن ما هو أفضل وقت لقيام الليل؟ أفضل وقت لقيام الليل هو الثلث الأخير منه. كيفاش نعرف الثلث الأخير؟ نبدأ من أذان المغرب. علاش؟ لأن المساء يبدأ من أذان المغرب وليس أذان العشاء. Bagian pertama adalah sepertiga malam pertama, bagian kedua adalah sebagian tengah dari sepertiga malam, dan yang terakhir adalah sepertiga malam terakhir atau suasana malam hari. Dan setiap waktu ini Anda bisa melakukan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anda juga bisa membaca Al-Quran. Maksudnya semua tindakan ini insya Allah akan dianggap sebagai Qiyamul Lail dengan izinnya. Nah, tapi jam berapa waktu terbaik untuk Qiyamul Lail?
Waktu terbaik untuk qiyamul lail adalah sepertiga malam terakhir. Bagaimana kita tahu sepertiga malam terakhir ini? Kita mulai dari azan maghrib, karena malam dimulai dari azan maghrib, bukan asar. يعني نبدأ من أذان المغرب إلى غاية وقت الفجر، يعني الأذان الثاني اللي عندهم أذان ثاني أو أذان وحيد اللي عندهم أذان واحد إلى غاية أذان الفجر. يعني هذا الوقت من بعد المغرب إلى أذان الفجر نقسم هذه المدة إلى 3 أجزاء. لنفترض أنها جاتك 9 ساعات، يعني 9 ساعات من بعد أذان المغرب إلى غاية الأذان الثاني للفجر أو دخول وقت الفجر الفعلي، يعني منين ما يأذن. إذا كان عندكم أذان واحد خلاص هذاك الوقت، إذا كان عندكم أذانين للأذان الثاني وليس للأذان الأول. هذه 9 ساعات قسمها على 3 أجزاء. Maksudnya kita mulai dari azan maghrib hingga azan subuh, yaitu azan subuh yang kedua, bukan yang pertama. Yang azan 1 kali hingga waktu azan subuh, artinya kali ini dari setelah maghrib ke azan subuh sebagai waktu ini menjadi 3 bagian. Misalkan 9 jam, artinya 9 jam dari setelah azan maghrib sampai azan subuh kedua atau dimulai waktu subuh. Berarti siapa yang mengizinkan kalau azan 1 kali selesai? Ini waktunya. Jika di negaramu terdapat 2 azan, maka waktu adalah azan yang kedua, bukan azan yang pertama. Maka 9 jam ini dibagi menjadi 3 bagian. 3 ساعات لكل ثلث، الثلث الأول 3 ساعات، الثلث الأوسط 3 ساعات، والثلث الأخير يجيك 3 ساعات. الآن يسهل علينا أن نحدد الثلث الأخير منه. إذن 9، 10، 11، 12، 1، 2. إذن 3 ساعات الأخيرة هي الثلث الأخير منه. 3 ساعات الأخيرة هي دائما في أغلب الأحيان تكون 2 ساعات قبل الفجر، 3 ساعات يعني من بعد الثانية يبدأ الثلث الأخير منه. 3 jam dari sepertiga, trimester pertama 3 jam, trimester tengah 3 jam, dan trimester terakhir 3 jam. Sekarang mudah bagi kita untuk menempatkan di sepertiga malam terakhir. Jadi jam 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3 jam terakhir adalah sepertiga malam terakhir. Itu selalu paling sering 2 jam setelah fajar, 2 jam yang berarti setelah kedua sepertiga dimulai. تخيلوا أن الله سبحانه وتعالى بعظمته وجلاله ينزل إلى هذه السماء الدنيا نزولا يليق بمقامه، يقول هل من داع فأستجيب له. أي شخص محتاجني، يحتاج قضية تتحل، يريد شيء يرى الناس أنها مستحيلة، لكن أنا رب لا مستحيل. تخيل ذلك الذي يقول كن فيكون، بمجرد يقول كن ستكون بين يديك. هذه فترة سحرية حرفيا. هل من شخص يعني أسرف على نفسه، أذنب ذنوب كبيرة، يعني ممكن البشر مستحيل تغفرها لك، لكن هو رب العباد. Bayangkan bahwa Tuhan yang Maha Kuasa dengan kebesarannya dan yang mulia turun ke langit terindah ini, yang layak untuk posisinya, mengatakan apakah ada alasan saya akan menanggapi dia? Apakah membutuhkan saya? Apakah Anda membutuhkan menyelesaikan masalah? Dia menginginkan sesuatu orang yang mustahil. Tetapi saya seorang Tuhan, dan bukan tidak mungkin membayangkan orang yang mengatakan itu. Begitu dia mengatakan Anda akan berada di tangan Anda. Ini adalah periode yang secara harfiah ajaib. Apakah Anda seseorang, maksudnya habiskan untuk dirinya sendiri rasa bersalah dan dosa-dosa yang besar. Maksudnya adalah mungkin bagi manusia mustahil untuk mengampuni Anda, tetapi ini adalah penguasa. Tapi Allah adalah penguasa para hamba. سيغفر لك سبحانه وتعالى، فهو الذي قالها سبحانه هل من مستغفر فأغفر له. لذلك إذا وفقك الله سبحانه وتعالى أنك تقوم الليل خاصة في الثلث الأخير، صدقني فهو يحبك، لأنه القلة القليلة من يصطفيهم الله سبحانه وتعالى ويوفقهم. ممكن تعمل كل الأسباب، مثلا تدير منبه في الهاتف، يعني توصي أشخاص أنهم ينوضوك في هذه الفترة، لكن حرفيا ما تقدرش تقوم، لأنه ليس يعني توفيق من الله سبحانه وتعالى فقط. Semoga Allah SWT mengampuni Anda. Dialah yang mengucapkannya. Maha suci Allah. Adakah orang yang meminta ampunan? Maka ampunilah dia. Oleh karena itu, jika Tuhan yang Maha Esa telah memungkiri Anda untuk berdoa di malam hari, terutama di sepertiga terakhir, percayalah, Dia yang menciptakan Anda, karena
Yang dia pilih adalah Tuhan Yang Maha Esa memberi mereka kekuasaan, kesuksesan. Misalnya, Anda menyetel alarm di handphone yang akan datang. Artinya Anda menasihati orang untuk bangun selama periode ini. Tetapi Anda benar-benar tidak bisa bangun karena keberhasilan Yang Maha Kuasa. إذا ما وفقكش لهذا الشيء يعني يستحيل، بتقولش أنها حاجة سهلة وقادر أني نديرها، لا والله هو توفيق من الله سبحانه وتعالى. لذلك إذا وفقت لهذا القيام تأكد أن الله سبحانه وتعالى يريد أن يستجيب لك، لأن قيام الليل هو توفيق صدقوني. إذا أنا قمت وقت قيام الليل وأريد أن أصلي. كيف أصلي قيام الليل؟ صلاة قيام الليل عادية وسهلة جدا، مثلها مثل الصلوات المفروضة، لكن تصلى ركعتين، يعني ركعتين وتسلم، إذا كنت تريد أن تزيد ركعتين وتسلم وهكذا. Jika saya tidak menyetujui hal ini, maksudnya tidak mungkin takut bahwa ini adalah kebutuhan yang mudah dan saya mampu mengolahnya. Tidak, demi Tuhan, ini adalah kekuasaan dari Tuhan Yang Maha Esa. Jika Anda setuju untuk melakukan ini, pastikan Allah SWT mau mengabulkan karena sholat malam taufik. Percayalah, jika saya bangun pada waktu sholat malam dan saya ingin sholat bagaimana cara sholat qiyamul lail? Sholat qiyamul lail adalah seperti sholat pada umumnya, dengan sangat mudah, seperti sholat wajib. Saya akan sholat 2 rakaat, artinya 2 rakaat dan kemudian salam. Jika Anda ingin menambah 2 rakaat dan salam, maka segeralah. لكن الرسول عليه الصلاة والسلام كان يصلي 11 ركعة، يعني ركعتين وسلم ركعتين وسلم 5 مرات، والأخيرة يوتر بها. علاش؟ باش يكون العدد فردي، يعني الوتر هي الركعة الوحيدة اللي تخلي القيام كامل فردي. مثلا تصلي 8 ركعات، الأخيرة التاسعة هي الوتر. أنت صليت مثلا 10 ركعات، الركعة الأخيرة 11 هي وتر. يعني إذا صليت 4 مثلا حاب توتر بالخامسة، من الأفضل أنك تخليها عدد فردي. Tapi Rasulullah SAW sholat 11 rakaat, artinya 2 rakaat kemudian salam, dan dia mengulangi sebanyak 5 kali. Dan yang terakhir adalah beliau melaksanakan sholat witir. Jumlahnya sholat witir adalah ganjil, yaitu witir yang satu-satunya rakaat dalam sholat malam. Misalnya Anda sholat 8 rakaat, kemudian yang terakhir yang ke-9 adalah witir. Terhubung misalnya 10 rakaat yang terakhir ke-11 yaitu adalah witir. Anda sholat 4 rakaat, misalnya Anda ragu untuk menambah menjadi 5, lebih baik Anda sholat seperti kebiasaan Anda. لكن لنفترض أنه ما عندكش وقت في ليلة ما وحاب تصلي قيام الليل، يكفي أنك تصليها بركعتين، يعني بالمقدور عليه 4 6، لكن لا تنسوا أنه لكل ركعتين تسليمة، وبعد تعودوا ركعتين تسليمة ركعتين تسليمة. ما تصلوهاش يعني 4 ركعات بدون تسليم، لا، لازم ركعتين تسليمة ركعتين تسليمة، وتوتروا بركعة أخيرة. والشيء المهم أيضا اللي حابة أنبه عليه أنه الوتر يصلى مرة واحدة. كيفاش؟ مثلا أنا صليت العشاء بعد الشفع والوتر. Tapi misalkan Anda tidak punya waktu 1 malam karena menginap, cukuplah sholat 2 rakaat saja, artinya tidak mungkin 46. Tapi jangan lupa bahwa setiap 2 kali rakaat salam, kemudian salam, 2 rakaat kemudian salam, dan 2 rakaat salam terhubung. Dan apa artinya 4 rakaat tanpa salam? Tidak, 2 rakaat kemudian salam itu sangat diperlukan, dan 2 rakaat kemudian salam itu diperlukan, dan 1 rakaat terakhir dikencangkan. Hal terpenting yang ingin kami tunjukkan adalah tandon menghubungkan sekali. Bagaimana? Misalnya saya sholat, apakah saya sholat isya setelah syafaat dan sholat witir? الوتر هذا إذا صليت وحاب بعدها نقوم الليل ما نزيدش ندير ركعة واحدة أخرى اسمها الوتر، لا، مادام صليتها مرة خلاص ما نزيدش نعاودها بعد القيام. والنقطة المهمة اللي حابة ننوه عليها وتخص البنات هي فترة الحيض. بزاف بنات مثلا يحاولوا أنهم يأكلوا أدوية أو أجلوا هذه الفترة باش يقدروا في رمضان أنهم يقوموا، أنهم يصلوا، أنهم يصوموا. لكن ذكروا دائما أن الله سبحانه وتعالى جاب لك فترة الحيض لحكمة، ما تحاوليش تكوني عكس طبيعتك. يعني بما أن الله سبحانه وتعالى جابها لك ممكن في ال10 الأواخر. Witir ini kalau mau sholat dan ingin setelah itu kita sholat malam, rapatkan sholat 1 rakaat dan selesainya dengan witir. Tidak, saya sholat sekali di depan saya tidak kembali ke sana setelah bangun. Dan poin penting yang ingin saya sampaikan tentang perempuan adalah masa
datangnya tamu dengan orang misalnya mencoba minum obat atau apa. Jika dalam masa ini mereka bisa sholat, maka mereka berpuasa, namun mereka selalu mengingatkan bahwa Tuhan Yang Maha Esa menurunkan masa haid untuk wanita. Anda mencoba mengeluh, itu mencerminkan sifat Anda. Maksud saya, karena Tuhan Yang Maha Esa membuat Anda marah, mungkin dalam 10 terakhir. هي لحكمة ما، لكن أبدا الله لا يريد أن يبعدك عنه أبدا. تقدري مثلا أنك تدعي ربي، تقدري تقومي الليل بالدعاء، بالاستغفار، بالأعمال الصالحة، يعني أي شيء تقدري تقومي به. قراءة القرآن سواء بحائل، يعني شيء بينك وبين المصحف، أو أنه من الهاتف الآن عند جميع البنات، فتقدروا الآن تقرأوا القرآن من المصحف فقط، عطلة من الصلاة وعطلة من الصيام، هذا فقط. فما تحسيش نفسك أنك محرومة أو أنك بعيدة عن الله سبحانه وتعالى، لا أبدا. Ujian apa? Tapi Tuhan tidak pernah ingin menjauhkan Anda darinya. Anda bisa misalnya berdoa kepada Allah. Anda bisa menghabiskan malam dengan berdoa dan memohon ampun kepada Allah. Maksudnya, apapun yang dapat Anda lakukan dengan membaca Al-Quran. Apakah Anda menghalalkan antara Anda dan mushaf, atau mereka adalah telepon sekarang dengan semua gadis. Jadi sekarang Anda dapat membaca Al-Quran dengan mushaf saja. Istirahat dan sholat, istirahat dari sholat dan istirahat dari puasa. Ini hanya dengan membuat diri Anda merasa bahwa Anda kekurangan atau jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak pernah. تجيك فترة مثلا تحسي روحك قريبة جدا من الله، وتجيك مثلا بكاء ودعاء، ادعي، ابكي، ادعي الله سبحانه وتعالى بما تشائين، لكن ذكري أنه الحيض في هذه الفترة هي لحكمة ما تحاوليش تكوني عكس طبيعتك. يا رب تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. إذا عجبكم لقيتوا فيه فائدة بزاف، ما تنسوش تشاركوه لأشخاص ممكن يحتاجوه. ربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، والسلام عليكم. Untuk suatu saat, misalnya Anda merasa jiwa Anda sangat dekat dengan Allah, dan misalnya Anda mengalami permohonan, saya berdoa untuk menangis jika Tuhan Yang Maha Esa melakukan apa yang Anda inginkan. Tapi ingatkan saya bahwa menstruasi selama periode ini karena suatu alasan, apa yang Anda coba keluhkan, kebalikan dari sifatnya. Saya harap Anda mendapat manfaat dari video ini. Semoga, dan share jika kepada seseorang yang membutuhkan. Nah, dari video barusan kita dapat menyimpulkan bahwa bangun malam dalam kurung beribadah adalah bangun melakukan ibadah setelah melakukan ibadah wajib yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat malam atau beribadah dapat dimulai dari setelah salat Isya sampai adzan subuh yang kedua. Nah, di beberapa negara terdapat 2 kali adzan. Yang pertama, adzan memperingati akan datangnya salat subuh, dan yang kedua adalah adzan asli dari salat subuh tersebut. Tetapi ada negara lain yang hanya 1 kali adzan, yaitu adzan subuh. Kemudian di periode ini terdapat 3 bagian. Bagian pertama adalah sepertiga malam pertama. Bagian kedua adalah sepertiga tengah. Dan bagian ketiga adalah sepertiga malam terakhir. Nah, dari waktu-waktu tersebut, yang paling utama untuk melakukan ibadah malam, ibadah sholat malam, yaitu ibadah di waktu terakhir, di waktu sepertiga malam terakhir. Nah, di mana kita dapat menjumpai sepertiga malam terakhir? Waktu malam ini dimulai dari setelah sholat adzan maghrib hingga sholat adzan subuh, di mana dari antara sholat tersebut terdapat 9 jam. Setelah sholat maghrib 7, 8, 9 ini adalah sepertiga malam pertama. Kemudian 10, 11, 12 ini adalah sepertiga malam kedua. Dan yang terakhir adalah jam 1, 2, 3 ini adalah sepertiga malam terakhir. Nah, dalam proses menerjemahkan ini, penerjemah menggunakan beberapa strategi dalam menerjemahkannya. Yang pertama adalah penguatan atau borrowing, di mana
penerjemah mengambil kata BSU ke BSA dengan baik tanpa menyesuaikan ejaan dan pelafalan. Contohnya, lakin Rasulullah SAW kana yusolli ahada asyarokatan, yang artinya, tapi Rasulullah SAW sholat 11 rakaat. Nah, yang kedua yaitu strategi adaptasi atau adaptation, di mana penerjemah mengubah kata BSA dalam penerjemah literal menjadi suatu istilah. Contohnya, kun li naftaridol innahu ma indakum waqti fil lail ma wahaba tusolli yuqimul lail. Yang artinya, tetapi misalkan Anda tidak punya waktu suatu malam karena menginap. Nah, yang ketiga yaitu strategi reduction and subtraction atau reduksi pengurangan, di mana penerjemah mengurangi kata dalam menerjemahkan BSU agar mudah dipahami oleh pembaca. Contohnya, lakin la tansa annahal kullu raq'ataini tasliman, yang artinya, tapi jangan lupa bahwa setiap rakaat kemudian salam. Kemudian yaitu menggunakan strategi ekspansi atau penambahan, di mana penerjemah menambahkan kata atau kalimat dalam menerjemahkan BSU. Contohnya, kana indakum adzan wahid kholas hakadzal waqti. Idza kana indakum adzanaini li adzanisani wa laisa adzanul ula. Yang artinya, jika di negaramu hanya sekali adzan lalu selesai, maka ini waktunya. Jika di negaramu terdapat 2 adzan, maka waktu adzan yang kedua bukan yang pertama. Nah, yang terakhir yaitu menggunakan strategi literal, di mana penerjemah menerjemahkan kata demi kata sehingga dihasilkan bentuk terjemah teks secara keseluruhan. Contohnya, mata yabda'u qiyamul lail. Qiyamul lail yabda'u min ba'da sholatil isya ila goyati adzanul fajr. Adzanul fajr tsani wa laisa ula. Yang artinya, kapan sholat malam dimulai? Sholat malam dimulai dari setelah sholat isya sampai adzan subuh yang kedua, bukan yang pertama. Nah, kemudian saya akan membacakan kosakata baru. Yang pertama, yashalu, artinya mudah. Kemudian i'lan, artinya pengumuman. Yang ketiga yaitu goyah, artinya ujung. Yang keempat adalah domani, yang artinya mencakup. Yang kelima adalah mahsur, yang artinya terbatas. Selanjutnya yaitu basapoh, yang artinya sederhana. Kemudian hawala, yang artinya mencoba. Kemudian haba, yang artinya mau atau menyukai. Kemudian yaitu tabi'ah, yang artinya karakter. Kemudian akasa, yang artinya kebalikan. Dan yang terakhir adalah fatsroh, artinya periode. Cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Apabila dari awal hingga akhir terdapat kesalahan, baik disengaja ataupun tidak, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.